Majeppu aggolokeng temmaka marissengenna nennia mappakario rennunna, riasengnge Habibie Cup taung 2015, menasai ipammulai ri tanggal 22 uleng 10 taung 2015 ri lapang Stadion Gelora Mandiri Wanua Parepare. Naiya abettangeng itajengnge ritu, riaccoeri pole ri 12 peserta, iyanaritu Persipare, Persimaros, PSM Makassar, Gasma Enrekang, Persibang Bantaeng, Gaswa Wajo, Sidrap United, PS Sulbar iyarega Asa FC, PS Sandek Polman, Persibo Bone, Persin Sinjai, nennia Persipal Jaffa. Nasaba mancaji punna bola ri abettangengnge, Persipare maddennuang mancaji juara ri laleng abettangengnge, naiyatonaro mancaji passabareng pakaengka paccule marissengeng polewe ri saliweng panuanna Parepare, iyarega paggolo masahoro ri laleng lipu'na Indonesia. Pada-padanna Assegaf Razak, iyana mancaji pelatih, Evan Dimas nennia paccule ri lainna topa paimeng. Napoada manajer Persipare alena Idam Nusu makkedae, naiya paccule muttamae ri Persipare iyanaritu paccule nasional pura macculewe ri laleng Indonesia Superliga. Iyana matti riaddennuang tiwii Persipare mancaji juara. Sebagai tuan rumah, di mana-mana tuan rumah itu pasti target juara. Terus, kami tidak menyepelekan semua tim. Semua tim kami anggap sebagai tim tangguh. Kalau, apa namanya, komposisi pemain kita itu alhamdulillah kami target juara, tinggal keberuntungan dan strategi. Jadi semua pemain itu, semua tim kami anggap tim tangguh. Tinggal kami ini dan tinggal kami instruksikan kepada pelatih untuk bagaimana dia strategi mengolah, apa, mengolah pemain ini supaya target kami bisa tercapai. Nennia paimeng, engka 27 pacculena Persipare, paimeng siare-are ri lalenna paccule marissengeng nennia makessing culena. Rapanna Evan Dimas Darmono, Hamka Hamzah, Sulham Samrun, Bio Paulin, Asri Akbar, Fatur Rahman, Haryanto, Emilem Baba, Nareski Pelu. Anastasia Pare TV, mapparappa lao ri sese alebbiretta.